Matinabang asin mabuot na tugang siring kaini iladawa ni Lili kan barangay Bariw Bakakay Albay an sa iyang tugang na si George Batalier na binawian in buhay kan Sabado matapos na maaksidente sa piglulunadang motorsiklo. Sabi niya, tulong sa raday na aki an nabayaan kan biktima asin sulamenteng piglalaoman kan pamilya. An kapulisan naman daa an nakapagpaabot sa inda kan impormasyon na mayo na ang biktima. Siya po ang narinig sa kuya, natugang kong lalaki. Na iyo po ang nadudulukan kumang kung ako man ang may kapuhan sa buhay. Kaya ako man naghagad man kami sa Induki. Dito natabang na pahali lamang sa iyo. Kung sisay man po dyan sa Indo ang mahuyo ang buot na mahagad lamang kami kitabang sa Indo para sa pagpahali kan sa muyang tugang, nangangapudan po ang bilog kong pamilya. Sa Indo po gabos. Sigun kay Police Master Sergeant J. Barnedo kan Santo Domingo Municipal Police Station, tulos nindang nirespondehan ang impormasyon ni Kagawad William Bisedo na may nahulog na motorista sa line kanal sa gilid tinampo kan Barangay Salvacion sa Santo Domingo, Albay. Kan maabutan subot ninda sa lugaran biktima, mayo na nin buhay. Asin sa kumpirmasyon man ni Dr. Albert Alisna, anom na oras nang mayong buhay ang biktima. Biyernes ng hapon, alas 5, ito daw po ay galing sa Legazpi sa kanyang trabaho. Hindi ko na siguro mababangitin. Alas 5 na siya umalis ng trabaho. May pag-alaman na ito ay uminom muna bago umuwi. Yun nga, sa kasamaang palad, hindi na siya nakarating ng bahay. Madikluman subot ang lugar kan pinangyarihan. Nakainuman ang biktima asin mayong sulot na helmet kan maaksidente. Usually, yung mga aksidenteng na yan, nangyayari talaga yan pag ang mga driver natin ay nakainom, tapos hindi pa nila sinusuot yung kanilang helmet. Kasi itong isang insidenteng ito, na pag-alaman ng investigator natin na hindi naman niya suot yung kanyang helmet at nakalagay lang dito sa kanyang siko. Pagirumdum kan PNP, importanteng maray ang helmet. Kaya ugalion ng gad ang paggamit kaini. Maging rigmat manda sa pagmaneho, asin dai na magmaneho pa urog na kuna sa impluwensya pa nin alak. Para sa mga baretang tatak Bicol, Laarni Miranda.